gbe ga butu ago ti ko ga joro ya iya mi ba na abane jo ni mi abane jo ni mi abane jo mi o pa pa ya jo bi ewa pa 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 ya jo le ga bi ewa aba mo ti nya o mo fi ma da taru ja ni mo le po po mi o so ga bi o mi po ni lo abane ba mi abane ba mi na ba jo ya ta mo no la ti awe po ya jo ya ta mo no fi ma mo lo ja ni mo ti mo mo mi po ni de lo mi po ni de lo.